Guten Abend, ihr liebe Leit. Ich bin's Nüssje. Oh, ich war jo letscht Johr mit meiner verrickt Familie uff so ner Kreuzfahrt gewän. So billig, so Schnäppche. Ins unnere Deck han se uns ringestoppt. Un mei Tante Nicole, die war aa debei. Die sieht so schlecht. Do wollt ich die owends zum Owendesse hole, komm ich runner, steht die do, hat's Bullau uff un sagt: „Mei liewer Mann, geht do, zeichen denn ihr Wäschmaschin?“ Mei Schwester is im Moment so uff'm Alternativtrip. Vegan. Han ich zum gesagt: „Wenn de weiter so fresscht, siehsch de bald aus wie Biotonn. Un wenn de sterbsch, steht uff deim Grabsteen: Zum letschte Mol ins Gras gebiss. Un Achselhoor, ach Gott, hat das Achselhoor.“ Ich han zum gesagt: „Wenn de Top anhascht, kennscht de menne, du hättscht zwei Hippies im Schwitzkaschte.“ Un mei Bruder, der war jo sunndags aa net zum Esse do, weil der war jo im Manöver. Gischter is er hemkomm. Voll Ausrüschtung war er. Voll rumbambeln, des Ballerzeich an rumbambeln. Dann hat die Mutter gesagt: „Ja, was hascht dann alles an der Rumbambeln?“ Un zeigt uff die Handgranat. Sagt der: „Wart, Mutter, ich zeig's der.“ Holt der die Handgranat, zerrt die ab, schmeißt sie durchs zune Kichefenschter in de Garte, ins Garteheische. Bumm! Un do geleert 's Garteheische. Hat die Mutter gesagt: „Toll, Bub, ganz toll.“ Un froht: „Was hascht dann do noch?“ Un zeigt uff die MP. Sagt er: „Wart, Mutter, ich zeig's der.“ Holt der die MP, richt's uff de Hinkelsberg. Brrrr. Un alle Hinkel, die uff emol noch do gestanne han, han uff emol do geleh. So kaputt wie's Garteheische. Hat die Mutter gesagt: „Toll, Bub, ganz toll. Aber schad, dass das do nimmi dei Opa miterlebt.“ Na, hat mei Bruder gefroht: „Ja, für was dann net?“ Na, hat se gesagt: „Der war grad im Garteheische.“ Ein tolles Debüt auf der großen Bühne der Mir sin net so. Zum ersten Mal bei uns dabei es Nüssje, Kirk Rebmann, und er belegte beim Vorstellabend der Narren in seiner Alterskategorie den ersten Platz. Herzlichen Glückwunsch, lieber Kirk. Für dich gibt's selbstverständlich noch ein dreifach schallendes Saarbrücken. Alleh! Alleh! Alleh!